keskkonna mäng. Ma ikka tean, et jalgpalli mäng. Aga ma ei ole ühtegi suur. Paris võistkond ei ole ühtegi suur. No nagu praegu. Palu, pane nüüd. Thank you.
Üks asja! Kas tal on üldse kõned efektid? Võtab nagu kokutama. Mängime nüüd nüüd! Lampi tuleb mingi mängi. Ei lase! Alo! Kalel pool! Alo, me norras! Ja tööber! Lähme lämme! Eron, jäta järgi! Rahukutid! No, no! Rahukutid! Kapten! Kapten, et sa pute liha! Oi, oi, oi! Kapten! Tõmba kõiki! Häll! Ei lase! Yeah.